Noso canal de YouTube. Sempre quixen dicir esto. Nada, vamos camiño de Desafío Urbión, toda a xente xoven aquí de Tribu Trail, con Roy e Alex aquí detrás, super hiper extra motivados, con Xulia tamén, aí está Xulia, e con Diego que nos está esperando xa por alá por Soria. Mañán toca correr Desafío Urbión, proba super chula. Roy e Alex, categoría xuvenil, tocaralle correr a de 17, non dixemos? Sí. Con mil que? 1100, mi madre de Dios querido, donde me fun meter? E Xulia, e máis eu tamén corro a de 17. E Xulia e Diego correrán a de 6 km e 300 positivos. Así que nada, iremos vos contando, iredes seguíndonos todo o que pase neste viaxe no noso recién inaugurado canal de YouTube. Sí. Buah, chaval, estamos reventados. Menos mal que hai aquí un área de servicio. Vámonos a zampar a cada seu plato de pasta, tío. Descansar un pouco e continuar a ruta, porque aínda nos quedan 2 horas e media. Bueno, queremos que chejar para aínda ir facer un rodaje, salir a soltar un pouco e prepararnos, ver o recorrido. Despois iremos á charla técnica. Por favor, aparta do medio, señor. No. Bueno, arrancamos xa. Xa fixemos la carga de hidratos. Chavales, que tal foi a carga de hidratos? Mira, pasaba. Ben, ben, ben. Muy bien, muy bien. Moi ben. Muy bien, muy bien. Ahora poñemos la volta a ver como va o no Angliru. Eu sin soft, tío, solo trae un soft. Que canallas son, tío. Son un puñetero desastre. Pasa nada, onde vai aquel Faxan Trail que ganaba a carreira de Padrón? Impresionante. A única que ganaste. Pero que conste. Sácolle eu máis partido que moitos que ganan todos os findes. Bailando, tiros atrás. Bailando. Iso clipazo, eh. Bailando, tiros atrás. Bailando. Iso clipazo, eh. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Acabamos de vir ver o primeiro quilómetro. Estamos aquí comentando as zapatillas que vamos. Que zapatillas vas a levar, Alex? As Terrex. As Terrex voladoras? Sí. Non é moi técnico, non, Roy? Non parece olor esto. Vamos, tribu. Buenos días, tío. Aínda estamos quitando as lejañas. A verdade é que son as 8:40. A peña non portouse ben esta noite. Non armamos lío ningún. Ás 12:30 xa estaba todo Dios dormindo. Silencio impoluto, absoluto, dixo. E bueno, un día amanece bastante claro, bastante limpo. Os chavales aínda facéndose un pouquiño os remolóns, pero algún xa se empeza a ver por aquí, xa preparándose para salir a trotar, a activar. Fan unha activación ás 10:30 a media con Oiana Cortázar. E nada, genial, vamos a ver como se dá o día. Desayunar, lavar a cara, que aínda non tuvemos ocasións, quitar as lajañas e por Desafío Urbión. Y con vuestros entrenadores, la gente que os acompaña, que saben lo que tenéis que hacer para Que nosotros para os rendir. acompañaremos, pero vuestros técnicos o entrenadores son los que os tienen que decir lo que tenéis que hacer. Y hay vascos de Andalucía y vosotros que sois cántabros. Cántabros. gallegos. Ah, por eso lle escondido lo que veo. Aí, aí. ¿Ves? Sé que son cántabros porque pone Castro o algo. Ves, tío? E hai un catalán. También, también. Ay. Bueno, somos algo. Vale. Pues nada. Creo que traigo clubs que tengan cantera con chavalitos así más jóvenes. Es primer año, luego ya Y, bueno, no Pues sé, me habló más o la ya menos mucho de de media, ti, ¿cuántos así años que tenéis? Que 16 años ¿De tienes, 14, ¿no? 15 para arriba? Sí. A disfrutarlo por aquí. Sí. Tienes 16, pero parece que por la altura. Sí, tengo la altura. Y tú eres de una generación, pero estos ya no sacan. Sí, no. Yo Me he quedado pequeño ya. ¿Vas a salir ahora a Ciudad Máquina? Sí, ahora porque ayer vinimos pa tarde y ya no tuve tiempo. Pues nada, a disfrutarlo por aquí. Otro día verás. Tranquilo. Cuando los ciclos antes no se llenaban y ahora se pelean por entrar en los ciclos de actividad física. O sea, que algo ¿Cuánto? tendrá de su vida profesional y algo tendrá de bueno lo que Venga, va, vamos. Subida! Hombre, lo mejor queda. Sí, trato me da un tirón, Ferreira. Vamos, vamos, Venga, venga. Va Diego, va, cabeza, Diego. Diego, ahí, campeón, ahí, cabeza, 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 Campeón, campeón, un de tres ahí, vamos, vamos. A chavalones, vamos. Ahí. Vamos, Xulia. Xulia, Xulia, vamos fuerte, potencia, vamos, campeona. Vamos ahí, céntrate a elas, Rómpelle ese metro, rómpelle ese metro, vamos, vamos, colle ese metro, colle ese metro, campeona, va, vamos arriba. Máquina. Vamos, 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 ánimo, muy bien. Qué tío. Cachitas. Estamos andaluces. Buenos días. Marchando. Vamos, este sí. Vamos, maquinita. Cositón. Veña que marchamos. Paramos a tomar café. Pasa, Chusma. A verdad que xa de volta, xa super contentos camiño da casa, a xente bastante tocada, a carreira fíxose larga, pero non tanto como esta noite, podedes ver aí. A estes corpos escombro de Roy e de Alex. Pero bueno, creo que fue unha experiencia digna de repetir, cas pilas cargadas para seguir mallando, seguir entrenando. Bueno, creo que deixamos o listón bastante alto. Alex e Roy fixeron dous carreiróns, tú con molestias, con moito calor, pero bueno, acabando como jabatos. Xulia un meritorio oitavo puesto e Ferreiriña pois segundo. A verdade é que moi ben, vamos moi contentos. Sen lugar a duda fomos a alegría da concentración de jóvenes promesas, facendo e interactuando e socializando cos equipos do resto de comunidades, co equipo andaluz, con xente como Guiu da selección catalana, Lucas, País Vasco, outro equipo do País Vasco, o Fisio Castro tamén, alí estábamos Tribu Trail, pois dándolo todo, sobre todo ganando fora da competición. Así que nada, un placer, unha experiencia digna de repetir e xa pensando en novos retos. Estamos aquí desayunando xa, camiño da casa. A verdad é que todo o día reventado. Non sei que está facendo así ca man Alex, <laughs> pero bastante sospechoso. Que é máis rápido. E nada, un desayuno totalmente sano e Claro. unha napolitana. Todo ecológico, cero azúcar. Sí, e cero azúcar. A verdade é que non ten problema eso. Aí tamén non che vai dicir nada malo, eh? No, que me va a decir? Pero bueno, aquí estamos en un pueblo remoto de Soria, de Burgos creo que xa. A verdade non sei como se chama, pero bueno. Faltounos a nós facer os cafés. Non nos perdemos, o que pasa é que isto estaba mal señalizado, o GPS non vai. Me cago en la mar salada. Díxenche que non sacaras o teu. Dios mío, xa empezan os problemas. Eso que xa estamos chegando. Oh, pero... Que casa. Xa decía Alex, vaya hotel donde o foron construir, eh. Impresionante. Está aí o hotel, mira Alex, á dereita. Á dereita, ese é o hotel. Aquel de arriba. Que non me vexan a min. Temos que gravar, que é para o videoblog. Que baixen a ventanilla. Baixa a ventanilla. Chaval, saludade. Para o videoblog.